Hello loite ho, tuni jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni nikho hin, nupi khat hi ajipa bei nunga hin, achate ni toh drugs vei ho lah a kona ana sochat dan thu ana ngai u hite. Chule thusim hi anom lheh jengin, kat le la, pot le la, ajona chan gei nana ngai kit dingin jong kahin teme. Thildang ima seitam louvin thusim chun lut pai tau hite. Thusim ngai tau hite. Movie kipat hin nupi khat akimun, amin hi Jessica ahin. Jessica hi achate ni hitoh akivah in, mun thip lah in khat ahin acheng uvin ahi. Jessica ajipa hi hoiya um ham iti ahile, ajipa hi drugs a kichem mi ahin. Drugs ana ha bol val jeh chun overdose in ana thi tai. Ajipa thi a kon chun apate ho toh ana kivah uvin. Apa chun apple lei hi, pon lei hi abol jin. Hiche apple chu butter aso jin. Hichea chun sum tamtah tah hi ana mu jin ahi. Kum khat chu apple ho chu apha tapon, ase gam tan. Hitia aset phat chun sum lona ding aum tapon. Hiche phat chun apate ho chun mun chom in natong ding chun ana potdoh tauvin ahi. Jessica jong apate ho apotdoh jou a chun, ama jong chun agel in ahile, hichea apple ho bon pha talou a, sum muna ding jong um talou a, ipi kibol bol dam atin, achate hinkho semna ding chun, ama jong mun chom a potdoh ding atin, insunga neh dinga asem sese chu plastic khat in ahin choi in, agari sunga chun ahung koi in, hiti chun insung in akile kit tai. Gah het ding khat chu, hiche in hi sotna akisa ahitan, hiche jeh chun akisuh behseh tapon. Alangkhat a store room kot kha u jong chu apolang in bou akihong thei in ahi. Jessica jong chu insung ahung lut na chun, store room a apa Bible koi chu galah ding atin alut tan ahile, hichea chun store room kot kha chu akikamna ahung kipel in ahung kikhah tai. Hitia ahung kikhah phat chun aman jong hon ding ati vangin ahong thei tapon. Hitia ahung kikhah phat chun aman jong hon ding ati vang chun ahong thei tapon. Hiche phat chun achanu alenjo nu chu akouvin, screwdriver neihin pen atin athum tai. Achanu jong chu chapang cha bou ahi nalai in, thil ho a sol le a nganse thei chu ahi hih lai in ahi. Achanu jong chun screwdriver alen khat hi ahin la in, anu chu ahin pe tan ahile, anu jong chun akot kha chu hon ding atin, screwdriver alet val jeh chun ahong thei tapoi. Hitia ahon thei lou phat chun achanu sol kit ding chu achanun ahet thei lou jeh chun, aman jong police ho hi phone bol ding ati tan ahile, hitia aphone got lai tah chun, ajipa sopi ho Rob kiti pasal khat hi ahung tan ahile, ama chun ahin honpeh tan. Jessica jong chu apolang in ahung potdoh tai. Gah het thei dinga hi, ajipa sopipa Rob jong hi drugs a kichem mi ahin, Rob mong chun aloi ahin kipuipa jong chu ama bang banga drugs a kichem mi ahi kit in, hiche phat chun Jessica in, ipi dinga midang nahin pui ham, ipi nung bol hon ham tin aphoh tan ahile, Sam jong chun Rob koma chun, nunu hin achate hi toh nasuh gamlhat got ahi, ucha khat nahi nau hi suh gamlhat got ahi tin ahilou tah chun asei tan ahile, Rob mong chu alung ahangin, Sam chu toh akitho hon in, Jessica chu hiche store room mama chun ason lut kit hon in kot akam khum kit hon tai. Rob le Sam jong chun Jessica achate ni chu adai eu hon in ahile, Jessica jong chun hichea kon nei ladoh hon in, ipi nabol hon ham tin asei tan ahinlah, khat teni chun don in jong anei pon. Khat tenin adalhah hon ding chun, Rob jong chun drugs umna athei neocha khat hi ahin lelut peh tai. Aumdan hi Rob hin Jessica hi aupa jinu hi, aupa ma abei ana hitah jeh a chu ama hin ana deichat hile akilom in ahi. Rob le Sam jong apotdoh jou hon a chun, Jessica jong chun police ho phone bol ding ati tan ahile, aphone chu aum tapon. Hiche phat chun achanu koma chun phone neihin pen atin ahile, achanu jong chun apam langin phone aum hih e, khat teni chun akichoi tante ahin ti tan ahi. Phat ahung chen ahile, Jessica jong chu agil ahung kel tan. Hitia agil kel phat na chun, insunga neh ding um jing em tia agel in ahile, insunga neh ding sese achoi a, gari sunga chun aga koi kit in, hiche gala ding chu mi aum kit thei lou jeh chun ahahsa bet jing in ahi. Hiche phat chun Jessica in nang upai dang ahe tapon, ama jong chun store sunga chun neh ding ahol tan ahile, apple butter a kisem hi ahin mu tan. Ama jong chun hiche chu kongin athuhdoh in, achate ni jong chu apen, aman jong aneh in ahi. Jessica jong a-oi avah vang chun, apam langa achate ni um teni chu alenjonu chun, imacha nganse theilou lai ahi nalai jeh chun, aneojonu chu ajun ache ding, a-e athah ding, sil ding, von khelpeh ding, sinsah ding, hiche ho chu abol ding aum talou jeh chun, ama chu alung agim behseh jengin, hiche store room a kona potdoh nading lampi chu agelin ahile, adang chu ageldoh pon. Hiche a floor chu suhsetna, a floor a kona chu potdoh ding ahin ti tan. Ama jong chun screwdriver chun a floor chu asunse gam tan ahinlah, potdohna thei lampi chu aumpoi. Hichea chun achanu alenjonu chun, Henu, Sam ahung kit tai, atin ahile, Sam jong chu insung chu ahung lut tan. Ahung lut phat chun achate ni chu abol engse gu kit tan ahile, Jessica jong chun, Kachate ni chu ima lo hih in, ken drugs ana sa ho kanei e, atin ahile, Sam jong chun achate ni chu alha in, Jessica in drugs ana sa ho kanei e ati chu kilah tei ding chu ati tan ahi. Hichea chun Sam in jong ongvang a kon chun akhut agol lut in, drugs neihin pen ati tan ahile, Jessica jong chun petalou chun screwdriver chun akhut chu asutpeh tan ahile, na asa behseh jengin, hichea chun alum den tai. Ajeh chu screwdriver a akhut asutpeh den jeh chun akhut chu aladoh thei tapon. Hichea chun Sam jong chu akijam den in, alangkhat a gojuh lai ahi jeh chun, jan teng le gojuh intin, Sam chun dapsah intin, thi tante tin asei tan ahi. Hiche phat chun Sam in jong alahdoh ding chun aseijin ahinlah, Jessica vang chun alahdoh peh poi. Hichea chun Sam alunghang behseh jengin, Jessica chu atoh in ahou jing tan ahi. Phat ache chen ahile, jan chu ahung hitan, jan ahin light hi ahung thi tan, light athi a chun Jessica jong chun pon khat hi ahalin, Sam khut a chun asep lut tan ahile, Sam chun na asa behseh jengin, hichea chun Sam chu ana thimil tai. Hiche phat chun Jessica in jong mei chu atih in, a imut ma asuh val jing jeh chun ama jong chu a imu tan ahi. Jingkah ahung hitan, Jessica jong chu ahung khangin, anoi lang chu aven ahile, apa Bible chu ahin mu tan. Ama jong chun Bible chu alah in aphong tan ahile, sum tamtah pi jong hi amu in, alangkhat a lekha khat in jong thu akisun in, apa chun hiche Apple Butter Company ahon u chu apa chun ngah lou ding, jom jing ding chun ana sun in, chule achate ni jong phatecha akhoukha ding chun asun in ahi. Hiche chu Jessica in asimdoh phat in chun, apan hibanga angailut dan chu ahin kihet tan, ama jong chu amitlhi ahung longdoh jengin ahi. Hiche jou chun Jessica in jong hiche room a kona potdoh ding chu ahin ngaito kit tan. Ama jong chun agel gel in ahile, achung langa ceiling chu phetdoh a potdoh ding chu ahin geldoh tan. Hiche phat chun aman jong screwdriver chu akilah in, asuhset masang chun, apolanga Sam chu athi ham ahing ham aga ve masa in ahile, hiche chun Sam chu achat tapon. Hiche phat chun aman jong inchunga ceiling chu ahin phet in, ceiling aphetdohna a kon chun ahung jamdoh tai. Apam lang hung gei chun aman jong achate ni chu apuiyin, potdoh jing ding, hiche in chu dalhah jing ding ati tan ahile, go jong chu ahat lheh jengin, alangkhat a a car kot jong chu akihong thei tapon. Hiche phat chun aman jong achate ni chu insung in akoiyin, gari a neh thei um ho chu aga lah in, ahung kile kit tan ahile, Sam chu ana hing kit tan, Sam chun achate ni chu tha jing ding tia chemcha hi ana doi ahitai. Achate ni jong chu aha kah lheh jengin, Jessica jong chun, kachate ni chu neilhapeh inlang, sum ho hin kilah inlang, drugs jong hi kilah in, tin asei tan ahile, Sam chu anomin ahinlah, jana akhut ahalpeh jeh chun alung ahangin, acha aneojo nu chu tha ding ati tan ahile, hiche pet don tah chun ajipa sopipa Rob chu ahung tai. Rob chun pistol in Sam chu adoiyin, gangchel in lha in atin, alha lou phat chun pistol chun Sam chu athat tan ahi. Hitia atha phat Jessica in jong achate ni chu akipomin, jam mang jing ding chu ati tan ahile, Rob chun ahin khongaiyin, Jessica kom chun, insunga sum sese hihen lang, drugs um sese chu neihin pen atin ahile, Jessica jong chun Rob akhutna pistol aum jeh chun ada tapon, hiti chun sum sese jong chu ape tan ahi. Hitia sum sese akilah jou chun Rob jong chun Jessica kom chun, hungin drugs kikap hite ati tan ahile, Jessica jong chun, henge atin, ikikap man masangin gari a nehthei um ho gala ing kating, ne hite atin. Ahile Rockmon chun henge atin. Jessica in jong neh ding chu agala in, anehna lah chun drugs ahat tahtah ho hi alhahpi in ahi. Rob chun Jessica in hitia lou alhah chu ahepon, drugs achom khat hi akikap in, chun Jessica chu drugs chu kapkhum ding atin ahile Jessica chu ajam tan. Hitia ajam chu Rob chun adel in, anop le da chun kapkhum ding ati tan ahile, athil nehna jong lou kilhah ahi jeh chun ahin lel tan. Hichea chun overdose a thi ding bou chu ahung hitai. Hichea chun Jessica chu akap man tapon ahung lhu tan. Jessica chu alung ahang behseh jengin, in chunga kon chun window a chun apeh lha tho tan ahi. Phat ache chen ahile lhanga jou hi ahung hitan. Jessica jong chun hiche in mun chu dalha talou chun, apa in alekha a ana hilna ho le apansatna dinga sum ana koipeh ho chu amangcha in, apple ase ho chu ase lai a atlhah in, apha lai lai chu butter in ana sem in, hiti chun sum tamtah tah ahin mu in, achate ni chutoh kipah le thanom tah chun hinkho chu amang tan ahi. Hichea hin a movie jong akichai tai. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chungin kipa thu kahin sei e, chule thusim thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite. Thusim akichai tai.